Hejamara o hakotorni montri bokhorok Narendra Modini Mann Ki Baat khnana bagwi hasteni montri okra phai sokphainai. Khwna koktisalo hakotorni montri bokhorok Narendra Modini Mann Ki Baat panda khna lainai. Hejamara o Mann Ki Baat panda khnathani o Tripura hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai manjak phaiano. Mann Ki Baat panda khnalaimung bai baksa o salo nukhung, khung rasa bachi juda juda bodol yakarwi hapang tongnai bodol BJP bodolni bana rom phainai. Aboni bagwi samung humungrok tini chasalo tangjagwi tongo. Koktwma thumnani bwskango obohaino kok saka Simna Mondol BJP ni adongrok. সবাইকে নমস্কার এবং মিডিয়া বন্ধুকেও নমস্কার। আগামীকালকে আমরা এই হেজামারা মাল্টিপারপাস কমিউনিটি হলে আমার যশস্বী প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজির যে মন কি বাত, 129তম মন কি বাত আগামীকালকে আমরা সিমনা বিধানসভার মানে 1 নং সিমনা মণ্ডলের অধীনে যে হেজামারা কমিউনিটি হলে কালকে আমরা এই মন কি বাত আমরা শুনতে যাচ্ছি। এখানে উপস্থিত থাকবেন আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজি এবং গোমতী দূতের চেয়ারপারসন তথা এই মন কি বাত রাজ্য ইনচার্জ শ্রী রতন ঘোষ মহোদয় এবং এই সদর গ্রামীণ জেলার সভাপতি শ্রী গৌরাঙ্গ ভৌমিক মহোদয় এবং উপস্থিত থাকবেন এই মণ্ডলের সভাপতি এবং বিভিন্ন নেতৃত্ব, যেমন ডিস্ট্রিক্ট থেকে, মণ্ডল থেকে বা বুথ থেকে তারা এখানে আসবে এবং বেশিরভাগ উপস্থিত থাকবেন জনজাতি অংশের লোক, উনিই থাকবেন। কারণ যেহেতু নরেন্দ্র মোদীজির এই জনজাতিকে নিয়ে অনেক টান, কারণ বিগত অনেক বছর আগে নর্থ ইস্টকে কোনো দল বা কোনো সরকার এত জোর করেননি। এইবারে যে 2014 সালে সরকার আসার পরে নরেন্দ্র মোদীজির যে নেতৃত্বে যে নর্থ ইস্টকে এত ফোকাস করে, আজকে নর্থ ইস্টার্নে যতগুলো এমপি, মানে তাইনের যে ক্যাবিনেট, সব মানে বেশিরভাগই অনেকবার ভিজিট করেছেন, কিন্তু আগে এতবার ভিজিট হয়নি। এখন দেখা যায় যে নর্থ ইস্ট ডেভেলপমেন্টের ইচ্ছাতে যাচ্ছে বা করিডোর হিসাবে মানা যায় নর্থ ইস্টকে। যেমন আমার ত্রিপুরা, ত্রিপুরাকেও আমরা ডেভেলপমেন্টে আমরা দেখা যাচ্ছি যে ন্যাশনাল হাইওয়ে থেকে, ইনফ্রাস্ট্রাকচার থেকে বা যে কোনো বিভিন্ন যেমন গ্রাম অঞ্চল, মানে ডেভেলপমেন্ট দেখা যাচ্ছে। কিন্তু আগামীকালকে আমাদের প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজি উনি এসে এই প্রথমবার সিমনা বিধানসভার অধীনে মন কি বাত দেখতে আসছে। উনি কালকে কি বার্তা দেবেন আমরা শুনবো। সবাই মিলে জাতি, জনজাতি সবাই আমরা দেখতে পারবো যে বুথে বুথে বা অনেক সোশ্যাল মিডিয়াতে আমরা দেখতে পাবো যে এই মন কি বাত আগামীকাল আমাদের খুবই গুরুত্বপূর্ণ, যেহেতু আমাদের প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজি কালকে উনিও আসছেন নিজেই এবং আগামীকালকে নরেন্দ্র মোদীজির বার্তাও আমরা শুনতে পাবো। তাইনে কি বার্তা দেয়, ত্রিপুরার জন্য কি বার্তা দেয় বা দেশের জন্য কি বার্তা দেয়, কালকে আমরা শুনতে পাবো। কালকে যে শুনতে পাচ্ছি, এখানে যেটা মন কি বাত প্রোগ্রাম শেষ হয়ে এখানে জয়েনিং প্রোগ্রাম, বড় জয়েনিং প্রোগ্রাম হতে যাচ্ছে, এটা কি এই বিষয়টা নিয়ে বলবে? আগামীকালকে আমরা জয়েনিং ঠিক লাস্টে থাকবে, কিন্তু কত পরিবার থাকবে এখন পর্যন্ত শিওর হয়নি। কালকে সকালে এটা হবে। এমনি উলমান এমনি কত ফ্যামিলি হবে? আনুমানিক 100-র ভিতরে পরিবার থাকবে, ভোটার 300 থেকে 400 থাকবে। কালকে? কালকে। অসংখ্য ধন্যবাদ। Media takhukno belai belai hambai. Chwng khna chini Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi jini je Mann Ki Baat, 129tomo Mann Ki Baat program, omono chwng successful khaina bagwi chwng jotono palbaksa oro manjak kha. Chwng khna 129tomo Mann Ki Baat program jotono khna lainai. Tai Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ni netritwe Bharat borsho bahai khe chini borok development wng tongo. Romde chini government ni protekta je naharmung, jotono twi je naharmung, o naharmung no twi no bahai khe chini Bharat borsho je chini BJP sarkar samung tang tongo, o development tai chini borok bahai khe sak sak nijini yakungo bwchai tong. Emon ekta sara biswo Mann Ki Baat program emon bhabe chini jotoni jagao chwng palai tongo je buto protek buto buto. Omo Narendra Modi ni je naharmung, o naharmung no twi no je Mann Ki Baat program, omono chwng jotono khwnanai, khwnao Robbar 129tomo je Mann Ki Baat onusthan Pradhan Mantri ni yaktwi chwng jotono khwna lainai. Tai omono khwna chini 1 nong Simna Mondol ni Hejamara Multipurpose Community Hall o khwna chini hasteni je Mukhyamantri, chini Montri Okra Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha, bo khwna sokphainai chini oro. Chwng pal baksa Bharatiya Janata Party ni je karjokorta jotono chwng khwna lainai, khwnawi chwng nainai Bharatborsho bahai kai Mann Ki Baat ni madhyome je ekta barta je jonogon bahai kai bo jaga bahai kai BJP sorkar phaima pore Pradhan Mantri ni netritwe bahai kai development wng tongo, chwng jotono sai mannai khwnani program ni madhyome. Mann Ki Baat onusthan emon ekta program, sudhu omo kunu partygoto ya. O program jotono khwnai mano. Sorkari kormochari hoite Bharatborsho ni protekta nagorik o program no khwnai mano. Karon omo sorkar ni je activities, ba activities no twi no o program jonogonni madhyome pusukna bagwi, joto borok ni gana sokna bagwi, omono chwng khwna jotono Mann Ki Baat program Hejamara Multipurpose Community Hall o khwnai lainai. Tai oro chwng hasteni je chini Tripura ni Mukhyamantri borom gwnang Doctor Manik Saha phai sokphainai. Amoni bagwi je amchaini joto borokno ang koio oro phai manjakna bagwi chai, tai kisa kok chwng bwskango bo Sa sa phai manjak phainai oro nogra phai manjak phainai chini hasteni montri okra borom gwnang Professor Doctor Manik Saha, Mukhyamantri, tai oro phai manjak phainai chini Sodor Gramin Jilani Sabhapati Shraddheyo Gouranga Bhowmik Mohodoy, tai phai manjak phainai rajyoni Secretary ba Mann Ki Baat ni in charge Ratan Ghosh Mohodoy, tai oro phai manjak phainai chini je Simna Mondol ni under je rajyo ba jilani je netritwo rok tongo, borok jotono manjak phainai, tai Simna oncholni jotono Bharatiya Janata Party ni joto karjokorta. Belai belai hambai, o kok saino ani chikonsa kok lam rwgwi pairikha. Je panda paimani yagulo jeta joining program tongo hwnwi khwnamani, obo khe bwswk family rok, bwswk voter rok phaima? Joining program tak bwswk phainai amo to tak actually ang sasuk maya kho, khwnano chwng sanai o kokno. Karon puila ang chwng Mann Ki Baat program nailainai, erpore se. Amne khwna joining program wngnai? Joining program emne to chwng uko khai tongo. Uko na khai tongo, mane alochona khai tongo. Emne bwswk family rok emne ul mano? Onuman to chwng nai tongo, 100-150 family kaham. 100-150 family. Saino ang pai. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phal nokbai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.